those are the fundamental issues zimene anthu akudandaula. Ndipo mukati muamvesa Malawi anthu asakunena kuti DPP yasintha. Oi. Mwadzuka bwanji Amalawi, posachedwa apa tikupatsirani program ya Hot Current imene inalipo dzulo. Ndipo tu funso linali lakuti kodi Amalawi mu 2020 anachotsa DPP mboma, koma lero akuifuna kuti DPP ija ibwerere. Chifukwa chani? Akunena atu apa kuti DPP sikuti yasintha. Sinasinthe tu nkhope za anthu. Peter Munthalika ndiye mwe uja. Ndipo onse amene anali odziwika ndi otchuka ku DPP akadalitu omwe aja. Kodi chimene anthu akufuna ku DPP ndi chani? Atambasulatu mfundo zimene anthu Amalawi ochuluka achokera khosi kuti avotereso DPP kuti ibwerereso mboma. Tatiye ntionere, musayalo panga like, comment, komanso subscribe. Andifunso limpita kwa inu. Chabwino. What has gone wrong? And I want us to answer this question candidly. Yes. Kuti today anthu akhoza kumayang'ana nonso ku DPP imene adayitamangitsa 2020. Yeah. What has this government done wrong? Kuti anthu akhoza kuyamba so kuti mwina tibwerere ku DPP. And I'm asking this question in good faith. Yes. Yeah. Kwambiri. Ine ndikuwuzani kuti you don't need to be a rocket scientist kuyankha funso limenelo. Ngati uli munthu amene umakonda chilungamo, yes. umakhala mdziko muno, unalipo nthawi ya DPP, ulipo panopo, I'm sure you would resonate with the response I'm going to give. Nkhani ndi achuma, ndi economy, basi. Inde pali zinthu zina mwina anthu akuzidandaula, koma those are minors. Zimenezo ndi trivials compared to nkhani ya chuma. Nkhani ya ikulu ndionena kuti anthu akumachita compare mmene ankakhalira buying power ya kwacha nthawi imeneyo ndi panopo. Anthu akumaona disposable income kuti kodi amati akalandira salary yawo ichi kapena akapanga business ndrama yosala yoti utha kunitengera mwana ukagula ice cream ndrama zimakhala zingati. Kodi katundu wofunikira pa khomo kugula timagula zingati. Zinthu zofunikira kupanga ma business kapena ulimi ngati fetereza ndi zina zoterozo. Mafuta kuti tithire mgalimoto timagwisa ntchito mafuta ndrama zingati. Fertilizer. School fees kuti timapereka ndrama zingati. Zinthu zofunikira kwambiri zimene anthu akuzikamba ndi zimenezo. Kodi mankhwala kuchipatala timagula ndi ndrama zingati. So those are the fundamental issues zimene anthu akudandaula. Ndipo mukati muamvesa Malawi anthu asakunena kuti DPP yasintha. Oi. Simwamva anthu akunena kuti because basically nkhope zimene zinkasogolera DPP they're still there. Nkhope zake ndi zomwezo. Mwina with a few add-ons. Koma nkhope zake ndi zomwezo. Koma anthu they are willing to blindfold zina zili zonse bada kumana nazo chifukwa cha nkhani ya chuma. That's why inu amene mukutionera amene muli kuboma inu Malawi Congress Party, this we are speaking in good faith. Nkhani sina, nkhani ndi achuma. Kutakhala kuti kuli njira ina yake chinsinsi china chake, a secret weapon yopangira kuti chumachi chikhale ngati chatembenuka. Even in this period imene yasalayi, you'd be surprised anthu akuchita rally behind you. Chifukwa nkhani sina, nkhani ndi ya economy. Funso lomwelo. Yes. Koma mkuona kwanu. Yes. Mugwirizana nawo kapena mutsutsana nawo amfumu. Ndugwirizana nawo. Okay. Ine nimaonjezerapo kuti even iso nkhani ya chakudya. Zinthu ziwiri zimene anthu munthu akakhala ndi chakudya Brian sizovuta kukambirana naye nkhani zina. Koma simungakambirane ndi munthu wanjala olomuti akhala muli ndi nzeru za mtundu wanji mpete. Tinayankhula ndi azimayi ena tsiku limene apita Munthalika anabwera pano. Ndiyene ndimafunsa kuti mmakonda chipani ichi chifukwa chani mwakonderanji apita Munthalika. Ndi akuti apita Munthalika kuti timadya. Amayankhula munthu pa television. Apita Munthalika timadya. Yes. Ndalama timakhala nayo. Yes. Ndipo iwo olata tidzanyamula. This is the lady ochokera mlilongwemo. Olata tidzanyamula okasiya office. Ife tufuna okalamba imweyo. Yes. Chifukwa chilipo imene adaona. Ndi olamulira apita Munthalika. Zimene mwanenazo kuti amadya komanso amakhani ndalama. Because at the end of the day bwana, those are two basic things zimene munthu amene akhale nazo. Akadya akhanika khobiri kuti zina zapa khomo ndi panga bwanji. If you cannot put money in people's pockets bwana, olomuti abwera ndi very good stories.
no one is going, because anthu ali ninjala chief, you can't discuss development with hungry people. You can't. Wanja sunga kama nengani. Auzimuza kuti chani. Tete kalime ukoko. Iwe yasene ndikufuna ndije uzimuza ndikalime sewu. Zona. Tolo bandawa. Yes. Inu mema kondera kuja mocha. Imsatero. Apa mungu vudiki. Tiamdo jambo la program koma masana. Matia libaji ya chanjani. Dana amene. Inuyo. Akupone achali. Simu kama zaba nkuko. Inuyo so. Apa nkuko ndoko nesima. Inuyo kwa makonda chakuja. In general. Anyway, back to my point. Ino amene. Mwamasuka tule. Mwamasuka. Okay. Chilungamo. Muoche sankuku bena ba. Chabu. Then mana akuti. Chifukwa chokuti zimene zizi, and the problem is anthu amaona kuti timakhanga tikuika effort yoti tizipanga, ukamaona mmene zimasokonekera nkhani za AIP every time umaona kuti ndalama zikuyikidwa ku AIP kucha ndeta kufa koyamba anthu atha kumvesesana, mukagufa kachiwiri kachitatu anthu amaona kuti kudi anthu akuponyadi kapena izizi pali wina wake zadala fo munthu sumango lakuisa mbali yomwe zokhazo za AIP zokhazo kumango lakuisa and ma players osasintha iya ma players. That's the thing. So zimene zozo zimene zimapasa nkhawa anthu. Now izizi zimene zikubachitika apa zokuti anthu akumaona no zimene zozo, kodi munthu amene fine mena manena uchunga kuti tiyang'ane boma lilipo apapa mutha kuonapo zinthu zina kuti okay apanga izi koma ngati nkhani za chuma zidakapitirira kuvuta anthu apitirirabe kudandaula. Ngati chakudya sichizipezeka bwino anthu apitirirabe kudandaula, and these are key things to any government ngati kufuna kuti anthu azanene kuti boma limene lili linapanga bwino. Muonesese kuti chakudya anthu sakuchivutikira, because anthu akangodya mukambira nawo zinazo azikathamanga maujeni chani kena kamuzika olo kujimu munthu sunga pito sadadi sungapanga chili chonse Brian. So pamene pamene kumavuta, that's why anthu apeza mpata apapa kodi amene angati yankhire zimene zindi ndani. So awa amene akupereka apapawa enawo amaoneka ngati makandidate abwino koma akufuna masokoneza ni running mates. Okay. You understand? Yeah, say that again. Makandidate nawo amaoneka ngati abwino koma mmene akupangirano anthu akubwera kuti abwere nawo akhoza kusokoneza chief. Yeah. You know? Yeah. Jera limene ija pezeka kuti chifukwa cha jera odusa atula chikwama chifukwa choti game inali yanu abwana koma mwaulusa penalty zimene anthu akukamba mwaulusa penalty chifukwa chokuti tatiyeni tivomerezane kuti the same way mene ngati apa ndikuyankhula ngati uji advice kwa opposition, ngati mmafuna kuti zimene zikhale zosavuta, it was easy for you guys to team up nkungokhala ndi candidate mmodzi isa nkuli alimbane ndi amene alipo panopa mmene zikupangira papamo MCP achita kunati I think zikuenda bwino. It's working to their advantage. Yeah. Zisankho it's a game of numbers. It's a game of numbers. Ngati awawa sakupa achita kuona ta basi I think zitheka guys. Awa chifukwa cha jira lawoli akhala kunja komweko. So chikamakha kulingira kwina kwake chikusokonekera imakhala kuti chikunthekera wina. Kusagwirizana kumene kuchitika apapako. By the time nde muzizifusa mafuso ena amene muli ku opposition kunoko kuti muchita survive another 5 years muli kunja zipani zanu sizitha 2030 muzakha mulipobe. Yeah. No, funso limene lofunika kwambiri ndipo tichenjeze inu amene muli ku opposition. 5 years siyamasewera ndulendo utali chifukwa tu chimene chimavuta ndi nkhani ya makobiri ma resources. Anthu amboma kama zipeza bwanji koma chipani chimene chimakhala mboma chimatenga advantage of the resources in the government. Nanga they use state machinery. Yes, they use state machinery. Whether rightfully or wrongly. Koma MCP kupangitsa nsonkhano lero. Yes. You can hardly differentiate kodi za MCP ndi ziti. Kodi za boma ndi ziti pa nsonkhano za boma ndi ziti. Mutachita organize a government function komanso komweko ndikupeza ndikuyankhula a political speech. Sanje ya boma zochitika apolisi ya boma chani zakhazi kuchitika ni maboma onsewa kumbuyo. Exactly. Koma inu yako opposition simasewera to run a campaign pano. It's not easy. Now mwamaliza 5 years nakasi ATPP wanali mboma ndiye pamene amatuluka ena anatuluka ndithu ndi azikwama zabwino ndithu 5 years akhala kugwisa ntchito ndalama zimenezi azakhaleso another 5 years. Trust me muzaona ena akuchita cross kapena akusiya ndale. So akunena kuti kodi are you sure kuti mukaona zosatira zimene zingachitike after 16 September ngati simugwirizana, are you sure kuti mukaziona mukumaona kuti still worth it kuti muzipangirana makani? Are you sure?
kuti mwafika potani. Wina anandiuza kuti muzakambira nazo akuti wina anachita kunena kuti are you this greedy? Are you this greedy? Kufika anthu kumenyana matebulo nkhani discussion itavuta. So kangati nthawi zina reality timasayisiya pambali, timafuna tione zimene ife tikuganiza ndi zimene tikumva basi. Koma we run away from the reality on the ground. The reality is, as an opposition, if you are not going to make it 2025 panopo, it's not going to be easy. And tipereke credit ku MCP imene nakhala mu opposition zaka 20 chakuti, about 30 years in opposition. It tells you kunoti anayenima foundations ochuluka to be able to survive that time. Koma zipani zinazi ndukuzani zitakhala ku opposition sizingathe 10 years, 15 years, 20 years sanga kwanise. Mukonera program ya the hot current kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. We are camping just outside BICC kumene a lot of action is happening mkati mundindi andevu zamwayi komanso awayana chunga.